Di otro banda, nos realidad na pais Aruba na momentonan aki, nos tur ta wak e realidad di mundo, tin un guera, y cu e guera aki di Ucrania, bo ta mira nan mas cu claro. Tur cos ta birando mas caro y esaki nan mas cu claro bo ta den situacion caminda cu sigur empleado publico tambe mester por haya back locual cu ta e recorte aki nan ta hustifica pa nan por haya e fondonan aki back. Minister President a splica tur esaki den su reunion awe mainta cu staatssecretaris, secretario di Estado Van Huffelen. Hulanda, lamentablemente, no ta comparti nos opinion y ta sigui insisti cu mester cambia e ley na parlamento. Gobierno ta di opinion cu esaki ta contra di principionan democratico di un pais y despues di analisa tur e situacion aki nan, Conseho di Minister a tuma e decision cu nos ta bay over e ora ey nan, considerando tur e puntonan cu mi a trece dilanti aki nan, pa por cuminsa paga back e 5% di salario, pues pa empleado publico por haya 100% di su salario back. Como pais, nos ta convenci cu nos a haci tur locual ta posibel pa por cumpli cu e condicionnan cu Hulanda a stipula, pero na final di dia, ta asina cu nan cu si no tin oido, pa locual cu nos ta trece dilanti, tur explicacion cu nos a bin ta ofrece, mas cu claro, nos tin cu carga nos propio responsabilidad. Pasobra, na fin di dia, ta gobierno di Aruba ta responsabel pa e gobernacion na pais Aruba. Berdad, nos ta den un reino, pero mescos cu den reino, mescos den cada pais den reino, na Aruba tambe tin regla, na Aruba tambe tin e responsabilidad cu ta cay riba nos y sigur riba locual ta Conseho di Minister di nos pais y p'esey nos ta carga nos responsabilidad y nos ta bay over na por paga locual cu ta e 100% di e salario di e ambtenaar y den caso aki dus concreto e 5% di e recorte. Den nomber di gobierno, sigur, mi tabata kier a gradici tur e trahadornan publico, tur e trahadornan semi-publico, e fundacionnan y tambe e sindicatonan, pa tur cu a haci nan esfuerso, pa tur locual cu ta e negociacionnan cu ta tin di haber cu e 5% aki nan. Tur esfuerso, tur union cu por wordo logra aki na Aruba, sigur ta na bienestar di nos tur aki nan. Na momentonan aki, mas cu claro, e retonan no ta caba pa nos pais, pero mi ta convenci cu cada bes cu nos por ta hunto, cu nos por ta forma un bloke na beneficio di pais Aruba, nos por logra hopi pa bienestar di nos pais. Nos lo sigui traha duro, mescos cu nos a bin ta haciendo, nos lo keda brinda explicacion necesario, nos lo keda consulta, nos lo keda na mesa, sigur, pa locual cu ta e parti di Hulanda, pa asina ora ey nan nos por yega na e decision cu ta na bienestar di pais Aruba. Esey ta e esfuerso di cada dia y esey ta locual cu nos lo sigui haci y p'esey tambe e decision cu awe Conseho di Minister di Aruba ta tuma na bienestar di Aruba. Nos ta asumi nos responsabilidad y nos responsabilidad na momentonan aki ta cu pueblo di Aruba y sigur tambe cu empleado publico cu ta esun cu ta haci e trabou tambe na bienestar di gobernacion di nos pais.